Tatou tapuai i le Atua. Ou te vivii atu ia te oe le Alii ma lou loto atoa. Ou te tautau atu foi i ou vavega uma. Ou te fiafia ma ou olioli ia te oe. Ou te pese lava i lou suafa, le Silisili Ese. O le Alii e fai ma olo maualuga mo le ua faasauaina. O le olo maualuga i ona po e i ai le puapuaga. E faatuatua ia te oe o e ua iloa lou suafa, auā le Alii e, e te le tuuna i latou o e saili ia te oe. Se i o tatou tatalo. Ua faasifo ma faamaualalo o matou agaga o lenei aso fou i la matou tapuaiga i lau afio. Peitai, o ifoga e ila ma le tusa ma lou silisili ese. Ua matou tataloina ai lou afio mai Agaga Paia e, e te faatonu ia i matou. Ia mamalu lou suafa i le viiga mai ou tagata. Afio maia, se i e afio mai lava i le tapuaiga o ou tagata faatuatua uma nei, ma ia oo atu la matou faamanu ma la matou viiga i ou luma le silisili ese. Ia fesootai o matou loto i lau afio, ma maua lou viiga i le tapuaiga mai ou tagata. E ala la matou uluai valaau i lou suafa Iesu lo matou Alii Faaola. Amene. Tatou vivii i le Atua i Lona viiga e 205. 205, le viiga o le Atua. Ua toe O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia mo i tatou i lenei taeao, ua maua mai lea i le Tusi a Paulo i le Ekalesia i Efeso. Efeso lona mataupu e 3, ou te faitauina mai lona fuaiupu e 7 seia faagatau mai le fuaiupu e 13. Efeso lona mataupu e 3, ou te faitauina mai lona fuaiupu e 7 seia faagatau mai le fuaiupu e 13. Faafofoga maia i nisi o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ua fai au ma auauna i lena talalelei e tusa ma le mea foaifuaina mai i le alofa tunoa o le Atua, ua na foaina mai ia te au i le galuega tele a Lona Mana. Ua aumai ia te au, e le aupito itiiti lava i le aupito lenei lava alofa tunoa, ina ia ou folafola atu i nuu ese le oloa faula'i o Keriso e le masuesueina lava, e faamalamalamaina atu foi i tagata uma le uiga o le sauniuniga o le mea lilo sa natia talu mai i tupulaga anamua i le Atua, o Le na faia mea uma lava, ina ia iloa nei e alii sili ma le aufaipule i mea o i le lagi, i le Ekalesia le poto uiga eseese o le Atua. Ua tusa lea ma lona finagalo talu anamua lava, na ia faia ia Keriso Iesu lo tatou Alii, o Ia ua tatou maua ai le faamalosi ma le ala e sao ai ma le lototele i le faatuatua ia te Ia. O lenei ou te aioi atu, aua ne i faavaivai ina ua puapuagatia au ona o outou, aua o le mea tou te mitamita ai lena. Tau ina alofa le Atua e faamanuia mai la outou faafofoga, aemaise o le tatou faitau i nisi o Afioga Paia mai le tatou Atua, ma ia tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le a tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese, lo matou Tama o i le lagi, o le Atua la ua afio o Malo, o le Atua o atunuu, o le Atua o lanu ma gagana, o le Atua o tagata taitoatasi uma, o e ua talitonu ma faatuatua atu i lau afio, ua matou aofaga potopoto lenei foi taeao manuia, se i o matou avatu faatasi le matou taulaga o le faafetai i lau afio, aemaise o le faanonomanu a lou atunuu, e avatu le taulaga faafetai e sula ai lou alofa, e faamanuina lou agalelei mo i matou o lau fanau. A matou manatunatu i le tele o faamoemoega na feagai ma lou atunuu, o nai o matou aiga ma aulotu, e ofo a o matou loto lo matou Atua, se alofa ina atele, ma o lou agalelei mo i matou. E ui lava ina tele taimi o lo matou ola e femoumouai ai o matou uiga, matou faagalogalo lau afio ma lou alofa mo i matou. Peitai o lou lava agalelei e tumau pea lou alofa ia Samoa ma i matou uma faatuatua o taape i so o se itu o lenei lalolagi. E ui foi ina matou faalogoina tala i taua ma fevaevaeaiga i nisi o atunuu tetele o lenei lalolagi, ae faafetai o lo o sologa manuia pea si o matou atunuu, mai lava i ona taitai o le Malo, taitai o Ekalesia Kerisiano ma faauluuluga o Matagaluega eseese, seia oo lava i tagatanuu uma o nai o matou aiga, nuu ma aulotu o lo o tapuaia lo matou i ai i atunuu mamao. Matou saili o ni manuia o aiga, fanau, nuu ma le atunuu, aemaise o lau feau ma lau talalelei o matou punonou ma galulue ai. Faafetai i le matalasi o lou agalelei ia Samoa ma ona tagata, le tamaoaiga tele ua e faatamaoaiga ai o latou aao ma o matou lima, aemaise o fuafuaga faataoto ma fuafuaga e lau faigamalo aua le manuia o tagatanuu uma o Samoa. Faafetai Tama e te le o tuulafoai, aua o faiva o le tagata e faivavale. O a foi fuafuaga o faataoto e lau fanau, Ioe, e matalino o matou loto, e le mafai ona manuia pe a aunoa i matou ma lau afio. Faafetai, faafetai tele lava lo matou Atua. Faafetai i mafutaga fiafia o totonu o atunuu, itumalo, totonu o galuega ma aoaoga, a ua faapeina foi i totonu o lau feau ma lau talalelei. Matou te fefaasoaai ai e pei foi ona matou maua lenei avanoa i lenei alaleo e faasalalauina ai faigalotu, matou te molimauina ai lou alofa ma lou agalelei ua le gata i Samoa, a ua faapea i latou o salalau i so o se tafa o lenei lalolagi. Faafetai i lau talalelei ua faatalaleleiina ai o matou tagata. E ui lava ina feú o matou taliga e faalogo, ae faafetai i le Atua e te le o tuulafoaiina lo matou atunuu ma ou tagata faatuatua. Faafetai i lau Tusi Paia, o le tusi o le ola, e le uma lona taua e faitau ma faalogologo ai i au Afioga ola, e aoao mai ai ia te i matou, faasino, faatonu ma taitai i matou i ala o lou finagalo, e manuia ai Samoa ma ou tagata, manuia ai lau talalelei ma lou finagalo paia. Silisili la matou faafetai ona o Iesu Keriso, le taulaga tuutasi na atoatoa ona e tapenaina, o lona soifua mamā ma le le ponā, na ofoina mai e fai ma taulaga o le faaolataga, lea ua matou seei ai ma sapi i maa o malie i le faaolataga ua uma ona e tapena i ai, e saofaga ai le tagata ua faatuatua ma salamo faamaoni i lau afio. Ia tumau atu pea le viiga o le faamanu ma le faaneetaga, o le pule aoao uma lava ma le mamalu nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Faamagalo Samoa ma ona tagata le Atua. Ioe ma Amene o matou loto taitoatasi, ua matou o ese soo mai lau afio. Tele faigata ma faafitauli e fetaiai ma i matou, ona o lo matou tumamao ma lau afio. O le taiala o mea uma, matou te faatoese ona o le tele ma le anoanoai o matou sese ma o matou leaga. O uiga matou te faaalia, aemaise o le le maua o se fealofani i ou tagata. Matou faatoese ma faamaualalo le Atua, faamagalo i taitai o si o matou atunuu ma ana faigamalo. Faamagalo i le Ao Mamalu ma Sui Ao o le Malo, Faauluuluga o Matagaluega taitasi, taitai so o se Ekalesia, e o lo o faanonomanu aua se manuia o Samoa ma ou tagata. Faamagalo i taitai o nuu i se matou auaunaga ua le tonu ma sao i ou luma le Atua. Ioe lava ma talitonu, e le mafai ona matou lalafi le tele o a matou sese ma o matou leaga. Po o fea lava matou te sosola i ai, e le mafai lava ona lilo i matou uma taitoatasi i lau silafaga paia, a ua matou faatoese ma faamaualalo i ou luma le Tama, faapalepale mai ia Samoa uma ma ona tagata. Avea ia le maliu o Iesu Keriso i luga o le satauro mataga ma le inosia, ia mamā ma magalo ai i matou uma taitoatasi, ma toe avatu ai i matou i le mafutaga mafanafana ma lau afio, e faavavau, faavavau lava. Le Atua faafofoga tatalo e, o lau afio lava e manuia ai Samoa ma ona taitai. Pei lava ona avea lau afio e fai ma faavae o lo matou atunuu, e ioe ma talitonu o matou loto, ua na o lau afio lava e manuia ai ou tagata. Se i e faamanuia ia Samoa ma lana faigamalo, le Palemia ma lana Kapeneta, le Ao Mamalu o le Malo, le Sui Ao, Faauluuluga o Matagaluega taitasi. Faamanuia i Taitai o Ekalesia Kerisiano uma, le latou molimau, aemaise o le faalauaiteleina o lou Malo i lenei lalolagi. Ia e faamanuia ma faamanaina lau upu folafola, ina ia tele pea ni agaga e maua mo lau afio ma lou Malo e faavavau. Faamanuia i nai o matou aiga, nuu ma ekalesia. Faamanuia le laueleele i gataifale i tuafale ma ma tuamaota i lea aso ma lea aso. O fuafuaga e faataatitia e lau Faigamalo aua se lumanai o ou tagata, tatalo lo matou Atua, tapenapenaga uma aemaise o le sauniuniga atu o lou atunuu i le fanau mai o le pepe fou o le Kerisimasi, faatasi ou aao agalelei e manuia ai ma faataunuuina ia fuafuaga uma. Le taape ma le salalau ai o lau fanau i so o se tuluiga o lenei lalolagi, ia i ai pea lou faamanuiaga. Tatalo foi i le vaai alofa i atunuu mamao o lo o feagai pea ma taua ma fevaevaeaiga, ia i ai le mana o lau afio, ina ia maua le loto fefaamagaloa'i ma ia mafai ai ona tausi o le filemu. Manatua pea i latou o tauivi ma ma'i, atoa ai ma faamai pepesi ia, ia i ai le faamalologa a lau afio. O faanoanoaga loloto ona o mafutaga motusia ma e pele ma mamae ua tatala i le oti, ia aumai lou filemu ma le mautinoa ia i matou uma. Tatalo foi ia leoleo fanau o feagai ma aoga, aemaise le le faigofie o nei aso. Toatetele le au taufaasese ma suiga o le olaga ua le malu ai fanau. Alofa lau afio taitaiina i latou i ou ala uma e manuia ai. Fesoasoani mai ina ia o matou faaavanoaina taimi e te finagalo ai matou te folafola i lau upu i ou lava tagata. A matou faalogo i lou finagalo laugaina o lenei aso, fesoasoani i lau auauna tofia, ia maua le toa ma le tomai, ina ia alu ma le manino lau upu folafola. Fesoasoani foi i la matou faalogo, ina ia matou malamalama i lou finagalo. Ua matou talosaga ia, faatasi ma tatalo lilo i loto o lau fanau, matou te ofoina atu i le agaga o le faatuatua, e ala ia Iesu. Amene. O le a tatou toe pepese atu i le pese 73. 73 le pese o le a tatou pepese ai. Iesu. o le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Maua le matua o lenei foi vaiaso sa i le fuaiupu e 7 ma le 8 o le mataupu e 3 sa faitauina. Ua fai au ma auauna a lena talalelei e tusa ma le mea fuaifuaina mai i le alofa tunoa o le Atua, ua na foaina mai ia te au i le galuega tele a Lona mana, ua aumai ia te au, le aupito itiiti lava i le au paia uma, lenei lava alofa tunoa, ina ia ou folafola atu i nuu ese le oloa faaulai o Keriso e le masuesueina. Faaautuina manatu o lenei foi vaiaso sa, a o le aso sa lona lua o le Ateveni, e faaaoga e le Atua so o se tagata e folafola lana upu. E faaaoga e le Atua so o se tagata e folafola lana upu. O lo tatou faaaogaina e le Atua. O le mea lilo lea ua natia ia i tatou i lo tatou tutupu ae. Peitai, e apepeleina e le Atua i ona taimi ma ona ituaso e tatau ai, e faataunuuina ai lona finagalo i se ua ia filifilia ma valaauina. E feagai ma tiga e tele ma avea ma faleaoga ia mafatiaga e aoaoina ai le onosai, le olaga tumau, le faamaoni atoa ma le talitiga, seia iloa le taua o le Atua ma Lona alofa laveai i o tatou olaga. Aua o le Atua ma Lona finagalo, na te faaaoga ma valaauina so o se ua Ia finagalo i ai, e faataunuu i Lona finagalo paia i le taimi a le Atua ma le ituaso a le Atua. Faapei ona valaauina e Iesu ona soo mai i e faifaiva, o le aolafoga ma i latou i galuega eseese, ma so o se agavaa sa galulue ai, sa amanaia e Iesu ma faaaogaina e avea ma ana meafaigaluega. Na aoaoina e Iesu ona soo, e le gata i lona saunoa ma fetalai atu, ae sa sili ona ia faavaai i latou i lona soifua ma ana galuega na fai. O lea foi lava le agaga e tasi sa taumafai ai Iesu e talepe i pavaeloto o le manatu faapito ma le vaai maulalo aganuu a Iutaia i tinā, ua ia aoaoina ai ona soo ma taitai o le lotu a Iutaia i faataitaiga lelei i galuega e faia e fafine, faapei o le taulaga na faia e le tinā mativa. Na fetalai atu ai Iesu i ona soo, “E moni, ou te fai atu ia te outou, o mea a lena fafine ua oti lana tane, ua lafo i le mea e teu ai tupe, ua sili ia ia i latou uma na lafo i ai. Aua o i latou uma ua latou lafo nisi mea mai a latou mea ua tele, a o ia ua mativa, ua ia lafo ana mea uma sa ia te ia, o ana mea uma e ola ai. O le tinā ua tuuina uma atu mea sa ola ai, a ua faalagolago atoa atu i le Atua e tausia lona ola. O le faatuatua ua atoatoa i le Atua.” Ta ia fetalai atu foi i tagata na latou molia mai iā Iesu le fafine ua latou maua o mulilua, ma ua faamaonia lava. Ua manatu tagata na molia maia le fafine ina ia tusa ma le Tulafono, e tatau i le fafine le oti Peitai, na fetalai atu Iesu iā i latou, O so outou e leai sana agasala, ia luai togi se maa iā te ia. Ua toe nofo i luga Iesu, ua silafia ua leai se tagata, ua na o le fafine lava. Ona fetalai atu lea o ia iā te ia, Funa e, o i fea ea i latou? Ua le faasala mai ea se tasi iā te oe? Ua fai mai ʻo ia, Le Alii e, e leai lava se tasi. Ou te le faasala foi iā te oe. Alu ia oe, aua e te toe agasala. O le Atua e silasila i le mea lilo o tatou olaga, ma ia filifiliina ai ana auauna. E le faaletino lana silasila faapei o tagata, ae silasila i le lililo o tatou loto. O Paulo, o le auauna a le Alii o Iesu ma lana talalelei. Ua iloga pea i lona fiafia e tautala atu i lona avea ma faifeau o le talalelei a Iesu i faaaliga o le agaga. O le auauna o le tautua tuavae mo lona matai. O le tagata foi e tamoe i mea palapala ana auaunaga mo lona alii. Ua le fefe foi i faigata e tele e ui atu ai le faatinoina o ona tiute ma ana auaunaga mo Iesu ma lana talalelei. Faapei ona tuuina ai i le falepuipui ona o lona faia o tiute o lona valaauina e le Alii. Ua ia faamatalaina foi le loto maualalo o ia i lona avea ma faifeau o le talalelei a Iesu. Aua o au o le aupito itiiti o le au aposetolo, e le aoga ona taua o au o se aposetolo, auā na ou sauā atu i le Ekalesia a le Atua. Ua faamatalaina ai e Paulo lona tofia ma le valaauina o le meaalofa ma le faaeaea a le Atua ia te ia le tagata agasala. O lona loto maualalo i lona faaaogaina. Ua manatu ai o ia o le itiiti o le au filifilia, po o le auauna aupito itiiti, i e ua taua e itiiti, ua valaauina e le Alii. I lona manatu, e le tatau ia te ia le tofi aposetolo, pe a manatu i lona tuanai. Peitai, o le Atua ma lona finagalo alofa ua faaalia mai ai le mea lilo i lona ola ma lona filifilia e faia lona finagalo, e folafola atu le talalelei o lona Malo na afio mai ma Iesu i le lalolagi. O lea foi ua faaalia i ona manatu ma lona naunau i lona valaauina. Ou te faafetai atu foi ia Keriso Iesu lo tatou Alii, o le na faamalosia au, na ia manatu ua faamaoni au i lona tofia o au i lana galuega. O le upu moni lenei, tau lava ona matua talia, na maliu mai Keriso Iesu i le lalolagi, na te faaolaina o e agasala, ua silimusa au nei iā i latou. O le auauna ua matua i le faatuatua, o lona latalata i le Atua ma lona Alii o Iesu, ua iloa tino ai le lē faatusalia o lona olaga agasala ma le silisili ese o lo tatou Atua amiotonu, ua le ese ai ma le malamalama susulu mai o lo tatou latalata i le malamalama e tau le mafai ai ona tatou pupula i ai. O le taua foi lea o le lē avea o a tatou galuega e mautinoa ai lo tatou faaolaina, Aua o le matua i le faatuatua ma lo tatou latalata atu i le Alii, e faalotomaualaloina i tatou ma tatou iloa ai lo tatou le tusa ma ana feau paia ua faaaogaina i ai i tatou. Ua aumaia ai le soifua auauna o Paulo mo i tatou se tasi o mea taua i o tatou olaga, po o le a lava o tatou leaga ma faaletonu, o le a foi le matuia ma le loloto o agasala e pau i ai o tatou olaga, peitai, afai tatou te salamo ma liliuina faamaoni o tatou olaga, ae faasaga atu i le Atua ma Lona alofa ma o tatou loto atoa, e tapenaina foi e le Atua o mea lelei ma mea silisili i o tatou olaga tatou te ofo ai, faapei o Paulo foi le tagata sa saua i le Ekalesia. Ua tuuina ia Paulo i lona filifilia mea e lua e ao ina ia faataunuu i lona valaauina i le tusi o lenei aso. Muamua, ina ia ou folafola atu i nuu ese le oloa faaulai o Keriso e le masuesueina lava. O lea mea moni, ua faamatalaina i le mataupu muamua, o le Atua ua fesootai ai tagata uma. Sa aoao atu foi e Paulo, o lenei, afai o ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia, ua mavae le ola tuai, faauta ua oo mai le ola fou. O Iesu ua na faafou i o tatou olaga. Ua fai Keriso ma sootaga o tagata faatuatua uma. O lea foi ua tasi ai tagata uma ia te ia. Lua, e faamalamalamaina atu foi i tagata uma le uiga o le sauniuniga o le mea lilo sa natia talu mai tupulaga anamua i le Atua. O lea mea lilo sa natia, a ua faaalia mai e le Agaga Paia o le Atua i ana auauna, o aposetolo ma perofeta. O lea foi mea lilo, ua le o se mea ua faia e Paulo, pe o se filifiliga faatoa faia e le Atua mulimuli ane. Peitai, o le mea lilo sa i le Atua i le amataga. Ua faapea lava i mea na faia e le Atua, ua sailiili i ai le tagata i lona fia iloa o ia mea lilo, ma mea e le i oo i ai le iloa. Peitai, o le faaalia mai e le Atua o ia mea lilo ia Keriso Iesu, faapei ona ia faaalia atua ia Paulo, e ao ai i le tagata i ona tiute, ona tausia ma olaina. Ia avea foi ma ana matafaioi tauave i lona ola. Ia talai ma faasoa atu ia mea lilo ua faaalia mai e le Agaga o le Atua ia te ia, i le soifua paia o Iesu Keriso. O le Atua ua afio mai ina ia laveaiina tagata agasala ma tuuina mai le faaolataga. O le mafuaaga o ia mea lilo, ia aoaoina ai alii sili ma faipule i mea o i le lagi, i le Ekalesia, i le poto uiga eseese o le Atua. Ua faaalia mai ai e le Aposetolo le taua o fesagaiga ma mafutaga faale-Ekalesia tatou te faia, aua ua aoaoina ai agelu ma alii i le matagofie o le Atua. E ui e faigata ona tatou taliaina lea manatu, peitai, ua aoao mai foi nisi tusitusiga a le Aposetolo i le Ekalesia i tu ma aganuu o tagata e ao ona talia ma tausia. O le mea lea e tatau ai i le fafine ona i ai le ufiufi i lona ulu, ona o agelu. Ua faamauina ai le i ai o agelu ia i tatou i tapuaiga, Ua i ai foi ia i tatou i galuega ma le tatou molimau atu, faapei ona tau atu ia Timoteo, ou te matua fai atu lava ia te oe i luma o le Atua ma Keriso Iesu ma le au agelu na filifilia, ina ia e tausi i nā mea e aunoa ma le alofa faapito ma le faailoga o se tasi. Ua faamatalaina ai le mafuaaga o le faia e Iesu o lana Ekalesia, o lona tino i le lalolagi, ina ia laveaina ma talai atu le talalelei na afio mai ma Iesu, ina ia faaumatia e ia i lona maliu o le ua i ai le Malo e oti ai, o le tiapolo lea ma tuusaunoa ai i latou uma o e na faapologaina i o latou olaga uma ona o le matau i le oti. O le Alii ua liutino tagata, ina ia faaolaina ma laveaina tagata. Sa faia e le Alii ia galuega lelei, a o nonofo ma ola faatasi ma tagata. O lona maliu o le manumalo, ae le o se toailalo, aua o lona maliu ua faasaolotoina ai tagata, a o saisaitia i le malosi o le tiapolo. O i tatou foi ua laveaina i lona maliu, ua ia faasaolotoina mai tagata faatuatua i le faamatau mai a le oti, aua sa ia faatoa i lalo i le oti. O le Alii ua na sosoo tagata ma faatasia le Iutaia ma le tagata o nuu ese. O le mea lilo silisili lea i le tusi o Efeso, ua aumaia e Iesu ua fai ma misiona a lona tino le Ekalesia. Ua faaiuina ai manatu o le Tusi Faitau o lenei Aso Sa i se lapataiga, ia le avea ona tiga ma faalumaina mo tagata o le Ekalesia o lona i ai i le falepuipui ona o le talalelei, ma le faailoa atu o le alofa o le Atua ia laveaina ai nuu ese. Ua le o se mea leaga lea, a o lona valaauina lava lea mai le Alii e folafola ma faailoa atu lana talalelei ia laveaina tagata uma. O lea foi e tatau ai ona latou faia. A ua fautuaina ai le loto maualalo i lo latou avea ma meafaigaluega o le talalelei a Keriso. Ua faapea foi le au aposetolo ona fautua atu i le Ekalesia, ia faapea outou o e talavou, ia usiusitai i toeaiina, ma ia oofu outou uma lava i le loto maualalo o le tasi i le tasi, auā e tetee atu le Atua i e faamaualuluga, ae foaina mai le alofa tunoa i e faamaualalo. O tiga o le avea ma auauna a le Atua, o se vaega lea o lo tatou valaauina e faia Lona finagalo. Ua le o se mea e faalumaina ai i tatou, a o tiga tatou te fiafia ai ina ua avea ia mafatiaga ma viiga o le Atua i o tatou ola. Sa faapea foi Paulo i le i ai i le falepuipui i Roma, ona o lona faia o le finagalo o le Atua. E luiina pea lo tatou faatuatua i le Atua i le faafefe mai o puapuaga o lo tatou avea ma kerisiano, aemaise lo tatou faia o lana amiotonu i nofoaga ua le maua ai se saolotoga o e o saisaitia i faiga le alofa a nisi. E ui o i latou o lo o olopalaina saolotoga o nisi tagata, o kerisiano lava. Peitai, ua latou faataga le iloa le leaga o le mea o lo o latou faia, ina ua faapogisaina i le fia pule ma tamaoaiga ua maua. Ua faalagolago i ai le ola o le tagata mativa ma le maua se mea, e ui o lo o latou mafuta faatasi. Ua faamanatu mai ai le taua o lo tatou avea ma e folafola atu le talalelei o le ola na afio mai ma Iesu. Ua ia valaauina i ai i latou uma ua faatuatua ia te Ia ma fai ma ona soo. Ia talai atu ma laveaiina ai tagata mafatia uma. Aua le fefefe e tau atu le alofa ua aumaia e Keriso Iesu lo tatou Alii. O le alofa na oo lava i puapuaga o le satauro, e le i faafiti ai. Sa ia fetalai mai i luga o le satauro, Lou Tama e, aua le faia lou loto, a o lou finagalo. O le tiute ma le faiva o le tagata kerisiano, o le faailoa ma le faia o le alofa faa-Iesu, ina ia laveaiina ma faasaoloto i e o saisaitia i tiga, ona o amioga soona fai ma lima saua o latou taitai ma e pule le alofa i o latou ola. Ua fafaguina foi le Ekalesia i lona faiva o le talai atu o le oloa faaulai o Keriso e le masuesueina. E le o tele atu lea talaiga pe a sili ona olaina e le Ekalesia. Oloa lilo o Keriso, o lona soifua i le amiotonu, i le faamaoni, i le faamagalo, i le onosai, i le filemu ma le alofa. Ia faailoa atu lona le manatu faapito ia te ia lava, a ia aumaia nisi ua le iloa le lima agavale i le lima taumatau, ua le iloa le leaga o le amio leaga mai le amio lelei, o e ua le iloa le Atua i ola o isi tagata, ina ua tauaso i ona lava tuinanau ma ona manatu faapito. Ia fiafia e faailoa atu le Atua e le salu mamalu, a ua tuua e ia lona nofoalii mamalu, a ua afio ifo ma mau faatasi ma tagata agasala, ina ia na faaolaina i tatou tagata agasala. Le Atua e le tautu i ni aganuu masani faapologa tagata ma faaesea tagata, ae fiafia i aganuu e tutusa ai tagata uma, ua aumaia le ola i tagata. O faiva paia o le Ekalesia, o le tino o Keriso i le lalolagi, e autu i le ola ae le o le oti. E fuata'i ma liliuina aganuu soona fai, e tautala i leleiga ae le o le fefulituaai. O le mea lilo sa i le Atua i le amataga, ua faaali tino mai i le faaolataga na faia e Keriso Iesu lo tatou Alii. Ua valaauina ai lona tino le Ekalesia, e talai atu lea talalelei ma laveaiina ai le lalolagi uma. Peitai, ua faamanatu mai i lenei aso sa le taua o le olaina e le Ekalesia a Keriso o lana misiona, ae le na o le faaleo i upu. O Paulo, o le auauna a Keriso, ua le faamaualuga i lona avea ma meafaigaluega a le Alii, a ua tautala ma le loto maualalo i lona faaaogaina e le Alii i lana galuega, faapei o se ua leai se agavaa i lea tofiga. E ui ua tatou iloaina lava lona alualu i le talalelei a le Alii i nuu ese, ma lona lototele e fetaiai ma alii ma taitai o le lalolagi i ona taimi, ma talai i ai le talalelei ia Iesu. Ua faamanatu mai i lona soifua tauaogaina le taua o le auauna e loto maualalo ma faamaualalo i luma o le Atua i lona faaaogaina. O lea foi ua faaeaina ai i le tofiga faaaposetolo, e ui ua manatu e le tatau ia te ia lea tofi ona o lona tuanai. Ua aoao ma toe lagaina ai foi lo tatou avea ma auauna a le Alii. Ia le faamaualuga i lo tatou faaaogaina. Ia faamuamua pea le Alii ma Lana galuega, o le na faaaoga mai i lo tatou vaivai. Ua ia faamanatu mai foi, aua o atalii o le Atua outou uma lava i le faatuatua ia Keriso Iesu. Aua o outou uma na papatisoina ia Keriso, ua outou oofu ia Keriso. E le o i ai se Iutaia po o se Eleni, e le o i ai se pologa po o se saoloto, e le o i ai se tane po o se fafine, aua ua tasi lava outou uma ia Keriso Iesu. O tagata ua faatasia e Keriso, ua ia valaauina foi tagata uma i lona alofa tunoa e fai ma ana auauna. Ua ia fafaguina ai le taua o lo tatou avea ma auauna a le Alii, atoa ma le le faailoga tagata o a tatou auaunaga, aua ua tasi lava tagata uma ia Keriso. O Keriso foi ua ia talepe i pa e ati e tagata, ona o le feitagai ma le fefulituaai. Ua ia aumaia le fiafia i sootaga motusia, ona o talitonuga ma le manatu faapito o le tagata lava ia. Pe faamata o ia te oe le loto maulalo e te avea ai ma meafaigaluega a le Alii o Iesu, e talai atu lana talalelei ia ola ai nisi? Ae aisea tatou te loto faamaualuga ai i o tatou valaauina? A tatou fetaiai ma puapuaga, ia le numia o tatou loto i faaosoosoga, a ia fesili pea i le Atua na te faaaoga mai ia i tatou, e ui i lo tatou mitamitavale. Ia aoaoina foi i tatou ia iloa ona faalagolago atu i Lona mana alofa, ae aua lava i o tatou manatu faafiamalosi. A o tatou faamanatu le Aso Sa e lua o le Ateveni i lenei tausaga, ua tuuina mai ai se fesili mo i tatou tagata tapuai i le Atua. Se a se mea e te aoao atu i agelu ma alii i lau tapuaiga? E ui e toatele nisi e fiafia e laeiina ofu, ua i ai tusitusiga ua faamatalaina ai lo latou faatuatua mai feau tusitusia o le Tusi Paia. Peitai, o se faamanatu aoga le matua tusia i o tatou loto o le talalelei a Iesu e te aoao atu. E te alu ma oe i lau galuega, i lou faleaoga, e te nofo ma oe i lou fale, ma e faatonu atu ai i lau fanau ma lou aiga. E te alu ma oe i luga o malae taalo pe a e fealuai i faatauga o le Kerisimasi, aemaise pe a e alu e tapuai i le Atua. Se a se mea e te aoaoina ai alii ma agelu? Aoao alii ma agelu i le loto maulalo, i le loto mama, le loto faamagalo, ma le loto le tauimasui. E te aoao ma talai atu ai le Keriso le Alii o le Ativeni, ia aoaoina ai alii ma agelu i lenei vaiaso e lua, ua faamanatuina ai le liutino tagata o le Atua, e fai ai ma pese malie o tatou ola mo Iesu Keriso ma Lana Ekalesia. Ua fai au ma auauna a lena talalelei e tusa ma le mea foaifuaina mai i le alofa tunoa o le Atua, ua na foaina mai ia te au i le galuega tele a Lona mana, ua aumai ia te au, le aupito itiiti lava i le au paia uma, lenei lava alofa tunoa, ina ia ou folafola atu i nuu ese le oloa faaulai o Keriso e le masuesueina lava. E faaaoga e le Atua so o se tagata e folafola lana upu. Amene. Tatou tapuai i le Atua i le pese 181, 181 le pese. Oh. o le tatalo faamanuia. Lo matou Atua e, ke e foai mai le loto maulalo e talia ai lo matou vaivai, ae faalogologo atu i lou mana e faatinoina ai la matou talaiga o lou afio mai ma lou liutino tagata le Atua lo matou Tama, e ala ia Keriso Iesu lo matou Alii Faaola. Ia mamalu ma paia lou Suafa i galuega ma le talaiga a le tagata faatuatua o lenei vaiaso. Ia tumau mai le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama i lau fanau faatuatua uma i le lalolagi. Le alofa saili o Iesu Keriso le Alii o le Ativeni, ia fesootai ai au fanau uma, atoa ma le mafutaga ma le Agaga Paia, tautoaluaina filifiliga ma faaiuga a lau fanau o lenei vaiaso e faavavau e faavavau lava. Amene.